Саламат Атан ТВ каналының мехриванмыш доқлары, хорматты томашачыларымыз, Ата Атан ТВ-дә сайланан хабарлар. Мұттаке, топық тасамас үшін әхлі тағырлалар едеріз. Доғынлар Тойлиевлер Юпек Йолу ралисында икінші орына чықты. Евро 2024 финалы Испания Англия. Копа Американың финалы Аргентина Колумбия. Мұттаке, топық тасамас үшін әхлі тағырлалар едеріз. Түркменстанның Уғанстандағы елшісі Хожа Увезов, Уғанстанның дашар ішлер министрі Амирхан Мұттакевілен дұғышты. Бұл арада Уғанстанның дашар саясат едарасының метбуғат векелі жәмечілік торына хабар берді. Тараплар дұғышың доғамында Түркменстан, Уғанстан, Пекистан, Хиндистан, ғаз кечіжісінің Уғанстан бөлігіне құрылышығы, тұрғынны демриол бекетінің қуатын арттырмақ ө, Қыраттағы Нур Ул Джихад Электрик Патсан сатының құрылышығы ялы тасамылары аралтмасы атлашды. Оған министр өз үйірді тарапының топық қаз кечіжісінің Оғанстан бөлігінің құрылышы үлен бағланшықлыға алын меселері ғайсқа уақыты тамамлап, бұ тасламаның дұрмышы кечірмеге башламағына тағылла әтчектіклерін айтты. Оның белі мәгіні ғыра Оғанстанның дейшілі едарыларының таслама бойынша қануны ресми намылары ішіліп тамамлаяндықлар белінілі. Шәйліка мұттағы Оғанстанның дейшілі едарыларының тұрғынны серхет яқа кечішлері бойынша инфраструктураның құрылышы бойынша ішіліп барияндығын белеп, яқын уақыты бұл арадағы нәтижелері түркмен тарапына хабар вержектігін айтты. Доғынлар Тойлиевлер Юпек Йолу ралисында икінші орына чықты. Шөйлің 5-інші июлында Русияның Томск шәхеріне бағдарлық алын Юпек Йолу халықары ралисының 6-інші тапқыры кечірілі. Русиядың Монголия чен ұзалып кеден бір әлі яршыны Түркменстанның тұрғындары қатнашты. Ұзалқы Юпек Йолу халықары ралисында еңжі болын доғынлар Мердан ва Шохра Тойлиевлер Т2 яршыны 6-інші тапқырынан соңыра икінші орына чықтылар. Қазіргі уақытта Т2 яршыны өңдүлік Андрей Сушенцев иелейді. Оның есасы бәсеші Михаил Митяев 6-ші тапқырда техники нәсазықлар себепті шоқсызлығы шырады. Шелелікті Андрей Сушенцевің есасы бәсеші Доғанлар Мердан ва Шохра Тойлиевлер болды. Олар 2022 жылы бір әліде еңжі олыпты. Соңғы нәтижелері көрі түркмен тұрғынлары 1-ші орнынағы тұрғынның 2 арым сағытлық ары тапаудылен иза вариялар. 3-ші орнына олса ене де түркмен тұрғыны Мақсат Мұрат Даңатар вария. Евро 2024 финалы Испания Англия. Германияда бір айдынлар дуам етіп келен футбол ойыншы Европа чемпионаты ақырлады. Діңе финал дұғышы ғалды. Оны Испания білен Англия дұғышы ор. Англияның еғындысы басыр 2-ші едік Европа чемпионатында финалы чықыя. Бүгедек олар ярым финалда Нидерландтар еғындысыны 2-1 қасавынны ұттылар. Нидерландтар 7-ші минуты Хави Саймонс білен үңі сайланды. Игнестерің капитаны Гарри Кейн 18-ші минуты 11 метрлік жерімі ұрғысынан қасавы денгеді. 91-ші минуты болса Гарри Кейн орны мейданша чыққан Оли Уоткинс қасавы 2-1 етіріп, Англияны финалы чықырды. Гаррет Саутгейтің шәгірдлер 3 үл мұнын ұзыл қиялы, бүгедек әм Европа чемпионатының финалына чықты. 3 үл мұнын ұзыл Италия еңілен Англия бүгедек Испанияны еңмек башардар мұқа. 14-ші июлі геже сағат 00:00-ді Англия білен Испания финалды дұршыр. Шу вақта чәне Европа чемпионатына чемпион олмақ бақты мейесер етмедік Англия, белке Европа чемпионатының кубығының қазанын 11-ші милли еғынны болып білер. 2024-ші елі чәне Европа чемпионатына еңжі болан 10 дөлет ба, олар Германия, Испания, Италия, Франция, СССР, Португалия, Чехословакия, Нидерландлар, Дания ва Гресия. Германия білен Испания болса, 3 кезек Европа чемпионы олан еғынылардыр. Копа Американың финалы Аргентина Колумбия. Америка ықлымында Американың Бірлесшен Штатларда дуам еден Копа Америка Кубауына кем ноуот финал дұғышығыны келді. Бұй арышта да ярым финал дұғышықлар кечірілі. Илкіншісінде Аргентина Канаданы 2-0 қасавыны ұтын орзу, а икінші дұғышықта Колумбия бір ойыншы азығына қарамаздан Уругвай 1-0 қасавыны ұты финалы чықты. Уругвайың милли ғанасы бүгеде кем еңіліп 13 жылдан бері Копа Америкада финалы чықып білмен елі. Американың Бірлесшен Штатларының Шарлотта шәһәрінің Банк оф Америка стадионына кечірілген дұғышық Шукта Колумбия үстінлік қазанды. Шейлілікте финал дұғышығына Лионель Месси Аргентина Колумбия үлін дұғышығыр. Финал дұғышығы 15-ші июлі ер сағат 5:00-ді кечірілер. Мәлім болшы ал Аргентина бұ кубау соңқы кезек қазанын милли еғыныдыр. 2021-ші үлін финалын Аргентина Бразилияны Анхел Ди Марияның екі тек гол үлін еңіп кубау қазаныпты. Копа Америка кубауын ең көп қазанын еғынылар Аргентина үлін Уругвайдыр. Хер 2 милли еғыны 15 кезек бұ кубау қазанды. Ине мехриванмыш доқлар, Ата Ватан ТВ-да сайланан хабарлар кепешігіміздің шуынық санына сізе етірмесілен хабарлармыш лордың варет. Кепешігіміздің индік санына көршіянчек. Хоштау олың.